Tei chini Sengkrak Mothani adong chwngno je hachal hachal tongtwtwi phano chwngno tomotwi jagao chwngno phunugwi borok bo chubaui chwngno rohormani bagwi. Tei oroni sir songno bo chwng hambai ma rwo chwngno oro je wngmani yachak songmani bagwi. Oro phai nuk phaikha chwng, onek condition hamya no hwnmankha, twi rokni, oro borok nala rokni twi rokno se borok nungwi ma tongo. Hingke filter rok, borok filter rok chwrai rokni bagwi to kwswk kwrwi kha, tabuk kaisa se borokni oro staff room o kaisa se bo bai cover wngwi maya, hingke chwng oroni je chongjak chini borokni EMs rok, sirs rokno chwng koina muchungo kisa phaiwi naiwi at least chwrai rokni bagwi phano teisa filter rok rw phainani wngthung. Tei kwbangma nukjago oro, chini chwrai rokni porwani subida aswk nukjakya wngwi tongo. Bench rok kisa kom no hai ma tongo tabuk, hingke eyang baire rogo naikhe bera rok kwrwi, thwngjaknai jaga kwrwi, chwrai rokni kisa phano oro playground rok tongkha hingke teisa chanai, omo teksa khaima kha hingke ba teisa chanai hinwi ang ma uansukgo da. Dara ni sinimung khe? Ang hingke Tiprasa Sengkrak Mothani Assistant Cashier, Songkram Jamatia.